Pude keskendub kahele negatiivse kõlaga tundmusele, milleks on ärevus ja üksildus. Ja räägib inimesest ja olemisest üldiselt. Maalidel võib näha kõiki tuttavaid selliseid erilisi inimesi, kes millegi pärast silmi tõmbasid. Mõtestasin ärevuse lahti enda jaoks Cerani mõttega, mis siis ütleks, et see pidev ärevuse või surinu tunne on kahe vahel olekust tingitud. Ja seepärast maalidel ma olen püüdnud seda ebamäärasust ja kahe vahel olekut edasi anda. Et noh, väiksemaformaadilistel portreedel ongi kujutatavad peaaegu kadumas või lahustumas taustaga ühte maalitud ebamääraselt, nagu ärevustundmusena on. Ja või siis teistel maalidel pingestatud poosid või ebaloomulikud poosid, mis peaksid ka ärevale isikule või sellisele ärevaloomuga isikule omased olema. Kõigil inimestel on kogemusi olnud ärevuse üksildusega, nii ka minul. Ja see tundus lihtsalt teemana huvitav. Ma tahaks lihtsalt näidata, et need ei ole tegelikult halvad tundmused. Ja see, et keegi tunneb ärevust või ükskõik millist vaimset haigust või häda, see tund ja reeglina arvab, et ta on väga eriline ja see muudab ta teistest kuidagi, et ta ei samastu teistega, aga tegelikult see nii ei ole. Ärevus ja üksildus käib eluga kaasas ja natukene valu ja kõike muud, see on täiesti normaalne. Ma olen saanud kõik, mida ma olen tahtnud. Ma ülikoolis maalikunsti õppides tuli võimalus valida kõrval eriala, mis sind huvitab, võtta vabased aineid, mis sind huvitab, et oli võimalik lisaks praktilistele oskustele ennast täiendada selliste teadmistega, mis sind huvitas ja mida sa tundsid, et praktilisi oskusi toetaksid. Sa saad toetust, sa saad oskused, sa saad ruumid ja sellise õhkkonna, mis lihtsalt sind edasi viib, hea töökeskkonna ja head õppejõud, kes sind vajadusel suunavad ja juhendavad. Iga õpilane maaliosakonnas on saanud olla see, kes ta on ja seda on soodustatud. Ei, oleks hea vastus.